Ibintu bikomeje gukomera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kuri ubu abanyekongo basizoye noneho bamagana perezida w'Ubufaransa ngo igihugu cye ntaho gitaniye n'u Rwanda. Mu gihe perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron ategerejwe muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bamwe mu banyekongo biraye mu mihanda bamagana uyu muperezida bavuga ko igihugu cye ntaho gitaniye n'u Rwanda ndetse n'umutwe wa M23. Bazatwubaha ndetse batwumve nidutera u Rwanda. Martin Fayulu yongeye kwatsa umuriro avuga ko byanze bikunze igihugu cya Kongo kigomba gutera u Rwanda. Ku rundi ruhande, intara ya Kivu y'Amajyaruguru yongeye gufunga amayira yose yerekeza mu mujyi wa Goma kubera gutinya umutwe wa M23. Aya ni amakuru aturutse muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo akomeje kubera intambara idasanzwe iri guhuza umutwe wa M23 n'igisirikare cya Kongo FARDC. Wifuza kuzajya uhora ubona ama updates tuba twabateguriye, icyo usabwa ni ugukora subscribe ndetse ugakanda no kuri ako kamenyetso k'inzogera kugira ngo ujye ubasha kuba uwa mbere mu kubona inkuru tugenda tubagezaho 5 kuri 5. Reka n'abatindiye dutangirane n'iyi nkuru. Ibintu bikomeje gukomera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abanyekongo basizoye noneho bamagana perezida w'Ubufaransa ngo igihugu cye ntaho gitaniye n'u Rwanda. Mu gihe perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron ategerejwe muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bamwe mu banyekongo biraye mu mihanda bamagana uyu muperezida bavuga ko igihugu cye ntaho gitandukaniye n'u Rwanda ndetse ngo na M23. Ni imyigaragambyo yabaye ku munsi w'ejo kuwa kane, aho yabereye mu mujyi wa Goma, aho abaturage barenga 200 bari bigabije imihanda yo muri uyu mujyi. Bari bitwaje ibyapa byanditseho amagambo yamagana perezida Emmanuel Macron agira ati: Ubufaransa ntaho butandukaniye n'u Rwanda na M23. Twamaganye Ubufaransa muri Kongo. Umugambi nyamukuru ni ukwamagana uruzinduko rwa perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron. Jackson Karureleko, ukuriye umwe mu miryango itari iya leta witabiriye iyi myigaragambyo, yagize ati: Emmanuel Macron akorana n'umwanzi wacu ari w'u Rwanda kandi ari mu batanga inkunga kuri M23 mu ntambara iri kubera hano muri Kivu y'Amajyaruguru. Niyo mpamvu kuza kwe ntacyo bitubwiye kandi nta n'icyo bivuze ku buzima bwacu. Niyo mpamvu tutamushaka mu gihugu cyacu. Aba baturage b'abanyekongo bavuga ko kugendererwa na perezida Emmanuel Macron ari ukubakina ku mubyimba, bityo bagasaba ubutegetsi bw'iki gihugu cyabo guhagarika vuba na bwangu uru rugendo rwa perezida w'Ubufaransa muri Kongo. Macron ategerejwe muri Kongo mu ruzinduko ari kugirira muri Afurika, aho agendereye iki gihugu kimaze iminsi kiri mu bibazo by'umutekano muke. Perezida Macron kandi ari mu baperezida bagerageje guhuza bagenzi be Paul Kagame na Felix Tshisekedi mu rwego rwo gushaka umuti w'ibibazo bikomoka ku ngaruka zibiri kubera mu burasirazuba bwa Kongo zanazambije umubano wa Kongo n'u Rwanda. Ku rundi ruhande, Martin Fayulu, umunyepolitiki utavuga rumwe n'ubutegetsi akaba n'umuyobozi w'impuzamashyaka Lamuka, yatangaje ko gutera u Rwanda no guca burundu umubano narwo ari byo bizatuma amahanga yubaha Kongo ndetse akabasha no kuyitera inkunga mu rugamba bahanganyemo n'umutwe wa M23. Ibi yabitangaje ku munsi w'ejo ubwo yari mu kiganiro n'itangazamakuru avuga ku kibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo, by'umwihariko muri Kivu y'Amajyaruguru, aho umutwe wa M23 uhanganye n'ingabo za leta FARDC. Yakomeje avuga ko mu gihe Kongo itarabasha guhagarika imigenderanire n'u Rwanda no kurushozaho intambara kandi hari ibimenyetso simusiga bigaragaza ko rutera inkunga umutwe wa M23, ari bimwe mu bituma amahanga atubaha iki gihugu no kugitera inkunga muri iyi ntambara. Yagize ati: kuba guverinoma yanga guhagarika burundu imibanire n'u Rwanda no kurugabaho ibitero kandi hari ibimenyetso bigaragaza ko rutera inkunga umutwe wa M23, ni kimwe mu bituma amahanga atatwubaha akanga no kudutera ingabo mu bitugu. Martin Fayulu yakomeje avuga ko perezida Tshisekedi atarabasha kumvisha amahanga ibibazo bafitanye n'u Rwanda ndetse ko yagerageje kwitabaza abarimo Afurika yunze ubumwe ndetse na SADC, ariko ntiyabasha kubemeza neza ku birebana no gufatira u Rwanda ibihano cyangwa se gufasha Kongo kururwanya. Yagize ati:
No mu gihe Kongo yari ifite ubushobozi bwa Afurika yunze ubumwe na SADC, Perezida Tshisekedi ntiyabashije kwemeza ibihugu binyamuryango ku birebana no gufatira u Rwanda ibihano no kudufasha kururwanya. Martin Fayulu yakomeje avuga ko mu nama y'umuryango wa Afurika yunze ubumwe iheruka kubera Addis Abeba muri Ethiopia, u Rwanda rwabashije kugaragaza no kwemeza amahanga ku birebana n'ikibazo cy'impunzi z'abanyekongo bavuga ikinyarwanda bari ku butaka bwarwo, runasaba ko bataha. Nyamara ngo Kongo yananiwe gusobanura ikibazo cya FDLR nuko uyu mutwe wajya kure y'ubutaka bwayo. Yagize ati mu nama y'Afurika yunze ubumwe iheruka kubera Addis Abeba, u Rwanda rwabashije gusobanura no kwemeza amahanga ikibazo cy'impunzi z'abanyekongo bavuga ikinyarwanda bari ku butaka bwarwo, runasaba ko izo mpunzi zitaha. Nyamara Kongo yo yananiwe gusobanura ndetse no kwemeza amahanga uko FDLR yava ku butaka bwa Kongo kugira ngo ikureho urwitwazo rwa Perezida Paul Kagame mu guhungabanya umutekano w'igihugu cyacu. Martin Fayulu yanzura avuga ko bizagorana cyane kwemeza ibihugu by'amahanga gufasha Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri iyi ntambara bahanganyemo n'umutwe wa M23 mu gihe iki gihugu kitarashoza intambara ku Rwanda hashingiwe ku itegeko nshinga rya Kongo n'amategeko mpuzamahanga. Yongeyeho ko Kongo igomba gufunga imipaka iyihuza n'u Rwanda mu rwego rwo guhagarika burundu imigenderanire hagati y'ibi bihugu byombi. Ku rundi ruhande, ubuyobozi bw'igisirikare cy'intara Kivu y'Amajyaruguru bwahagaritse umwanzuro bwari bwafashe mu gihe kitarenze ku masaha 24. Umwanzuro wavugaga ko imihanda ihuza intara ya Kivu y'Amajyaruguru by'umwihariko ibice biri kuberamo imirwano n'umujyi wa Goma yafungurwa. Umuyobozi w'ingabo mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru Lieutenant General Constantin Ndima yari yatangaje ko imihanda ihuza Goma n'ibice biri kuberamo intambara yafunguwe, ariko yongeye gusohora itangazo avuga ko imihanda yongeye gufungwa kuko inyeshyamba za M23 zishobora guhohotera abantu. Imihanda yongeye gufungwa ni uwa Goma, Sake na Kichanga na Kanyabayonga, n'umuhanda wa Goma, Sake, Kichanga na Pinga, ndetse n'umuhanda wa Goma, Sake, Mushaki, Masisi na Walikale. Itangazo rishya ryo kuwa kane rivuga ko bitewe n'ibikorwa bibi by'umutwe wa M23 byagaragaye ku munsi wa mbere, icyemezo cyatangiye gushyirwa mu bikorwa, urujya n'uruza rw'ibintu muri iriya mihanda rwongeye guhagarikwa. Ubutegetsi bwa gisirikare bw'Igoma bushinja umutwe wa M23 kuba ku itariki 2 Werurwe uyu mutwe warishe umushoferi ahitwa Katale ku muhanda wa Rucuru na Goma, ndetse izi nyeshyamba za M23 ngo zigasahura ibicuruzwa uyu mushoferi yari atwaye. Icyemezo cyo gufungura imihanda ihuza Goma n'ibindi bice cyari cyafashwe nyuma y'igitutu cy'abaturage bavuga ko inzara igiye kubatsinda mu mazu yabo, ko nta biribwa byinjira mu mujyi ku buryo bworoshye. Ubutegetsi buyoboye intara ya Kivu y'Amajyaruguru buvuga ko kongera gufunga imihanda igana i Goma ari ukurinda abaturage ubwicanyi bwa M23. Nyuma y'uko iri tangazo risohowe, umutwe wa M23 ngo ntacyo urabitangazaho. Ngayo nguko rero, aya ni amakuru akomeje guturuka muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, akomeje kubera intambara idasanzwe iri guhuza umutwe wa M23 n'igisirikare cya Kongo FARDC. Wifuza kuzajya uhora ubona ama updates tuba twabateguriye, icyo usabwa ni ugukora subscribe ndetse ugakanda no kuri ako kamenyetso k'inzogera kugira ngo ujye ubasha kuba uwa mbere mu kubona amakuru tugenda tubagezaho 5 kuri 5.